RVA ngai thuzui nu le pa u le naute, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in Mate a lian 9, neu 18 pan 26na ciang hi hi. Hih sungah Topa Jesu in numeinu khat a hingkiksakna le siluang natna a nei numei khat a damsakna thute i mu ding hi. Jesu kiangah Jew mi ulian khat i huhna ngetna i musa hi. Amah Topa Jesu mai-ah khuk dingin, ka tanu si khin, ahi zongin ah hong pai inla, na khut ngahin thupha hong piaksak in, ci veve hi. Hih Jew milian, mi ulian khat i gamtat zia i et ciangin ah Topa Jesu mai-ah na a ngetna ah kiniamkhiatna nei a, upna zong a neih lam kimu hi. Topa Jesu in amah i kiniamkhiatnate a muh ciangin ah a nungzuipite tawh thakhat in ah ama inn ah pai-in, ama i deihna, ama i ngetna dan mah in ah a sisa a tanu no Topa Jesu in ah damkiksak hi. Hih Jew mi ulian pa i nuntak zia i et ciangin ah, eite in zong, nu le pate in zong, i tate, i tanute a dingin ah nitak sim, zingsang sim thu i ngetsak den ding. Eite i thungetsakna hangin ah i tate in ah damna ngah hi. Diakdiak tu lai in ah nu le pate in ah tate, tanute thupha kipia lo, zong thu kingetsak lo hi a tamzaw in. Pasian i thupha nu le pate tungah om ahih mah bangin, nu le pate in i tate a neu a panin ah Pasian a theihtheih nadingin ah Pasian thu le late hilhin amahte tungah zong thuphate pia in, amahte a dingin zong thu i ngetsak den ding tuni eite Lai Siangtho in tha hong pia hi. Tu lai in ah nu le pate in i tate thu ngetsak sangin ah kitaitai, i deihna bang gamta lo, nungta lo ci-in ah kihanghang thei hi. Hanghangna le kamsiat lawhna hangin i tate in thupha ngah lo a, i tate in kamsiatna ngah zaw hi. Tua bek tham lo, ei a kamsia lo, a taitai eite tungah zong Pasian in thupha hong pia tuan lo ding hi. Bang hang hiam cih leh tate cih pen Pasian hong piak letsong ahih man ahi hi. Tua mah bangin ah i leitung Pasian ahi nu le pate tungah ei tate tanute in zong Pasian i thupha i ngah nop leh i nu i pa thu mangin, i nu le pa i deihna tawh kitawk a i nuntak nading tuni zong eite Lai Siangtho in tha hong pia hi. Nu le pa i deihna tawh kitawk a nuntakna in ah Pasian deihna ahi a, Pasian i deihna dan a nuntakna in ah leitung thupha bek tham lo, van thupha ngahna zong ahi hi, cih pen phawk den ni. Khat le khat eite a ding thu kingetsak ni cihna zong hong lak ahi hi. Midangte a dingin zong thungetsakna in ah thupi dante hong theisak hi. A nihna ah, kum 12 sung siluang natna a neih numei khat i upna, a puantualpi mongtep lawng kha leng zong dam ding ahihna thu aman um hi. Tua a upna mah bangin ah gamta hi. A gamtatna hangin ah damna zong ngah hi. Hih ah i muh dingah upna le gamtatna, i up leh ei mahmah in zong i nuntakna tawh lak ding cihna hi. Pasian um ci-in ah, Khristian kici-in ah, Pasian thupiakte i zuih lohna pen, hih pen i kam bek tawh upna hi a, tuni siluang kum 12 sung a dam lo nu in ah Topa Jesu tawh upna a neih mah bangin ah, a puantual mongtep lawng kha leng a cih mah bangin ah, tua ama i ngaihsutna le a upna tawh a lawng ciangin ah damna a ngah hi. Nang le kei zong bang natna i nei hiam? Kha natnate zong kinei thei hi. Ahih leh Topa Jesu kiang pai ni. Dina Jew mi ulianpa mah bangin kiniamkhiat in, siluang natna nei numeinu bangin ah ukna tawh kituakin gamta dingin ah Topa Jesu kiang zuan le hang damna le thuphate kingah ding ahi hi, ci-in ah tuni eite khat ciat tha hong pia hi. Topa Jesu in ah tuni eite a dingin ah honpa gompa bek tham loin nuntakna hong piapa cih zong kimu hi. Damna hong piapa zong cih zong kimu hi. Nuntakna ama hong piak a nei ahih mah bangin ah aman la thei a, zong aman pia kik thei hi. Tua hangin Topa Jesu kiang mah bel ni. I leitung nuntakna bek tham loin ah i kha nuntakna ngah nading zong Topa Jesu kisam hi, ci eite khat ciat phawk ni. Jesu in a vangneihna pen a puantualpi lawngnu na zong damna ngah ahih leh a puantual sangah a thupi zaw, ama i thupiakna le sawlna a ngah a nungzuite le a nungzuite tawh a kizom a nasemte tung pan zong thupha kingah thei hi, thupha om hi, amahte in thupha hong pia thei hi, cih pen tuni hong lak hi. Nu le pa, u le naute, tu laitakin ah i Kawlgam ah galtai, guahzuh dai kai nuai ah galtai mi a gin thei tampi om hi. Tua ahi mah bangin eite in ah Jesu um i cih takpi leh Jesu in ah mi khempeuh it a, tua ama a it mi khempeuh eite in it in, i nei i lamsate sin loin a hu zawhte i suak nading, i upna pen i gamtatna tawh i lakkhiat ding tu Pasian hong deih hi. Huh zo napi in ah, nei napi in ah, eite in ah thu ngetsak ni ngei cih ciang bek tawh eite in khatvei ciangin ah kam hum kam lim tawh eite kihehnem hiam? Pasian hong thei veve hi. I huh zawh leh huh ding. Sum le pai tawh i huh zo kei leh zong eite in ah a nei lote thungetna tawh kipanpih ding hi hang. Tuni Jew milian pa i thungetsakna a tanu a dam kik mah bangin tu laitak gam sung gam nuai ah, guahzuh dai kai nuai ah a genthei sanggamte thungetsak ni, thungetna phawk den ni. Khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen.